toda la cara, loco. Muy chido. Sal. Tú, el de la caseta de réplica vale también, ¿eh? ¡Muñeco! Buena, buena, ¿no?
Jairo, ¿no tendrás una bomboncita? Pues sin granada. Uno por detrás del coche, otro por ahí abajo al lado de la brasa y otro por el medio. Por encima en la clave. Llevas el escudín aquí por el medio por abajo. Y aquí en la esquina, ¿no? Ahí lo hago. Me falta un piña, no con la granada. Buena. Oh, ya te digo, sí. Escúchame, por el medio poblado, ¿eh? Te diga el pulgar, por el medio poblado. Sí, sí. No hay nada como ser chiquitico. Me metí entre las tablicas, Hugo. Sí. ¡Ya son nuestros! ¡Vamos, va, chavales! El Jairo sabe dónde vaya. Por aquí, Jairo. Vaya, te ha hecho polvo, ¿no? Una, dos, tres. Uno menos. En la caseta hay una dentro. ¿Dónde? Hay otro en la caseta del fondo. La caseta del fondo. La grande no creo. Sí, en la grande. Arriba hay uno. ¿Seguro? ¡De enfrente!
Está buena, pulguita, buena. Después arriba. Sí, pero yo le doy el